madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 6 ya laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Kaptung ta praw 6 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang, buga ndau lamang hte, dai a hpang, buga shiga, hpang jahtum yu ngwi shawng hpawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng hku nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Luka kabu gara ga daw kaba 12 daw kaji 25 hkra 30 hta, kadai mung tinang a wudang hpe hpai let, nye hpang n hkan ai wa gaw, nye a sape n tai lu ai. Dai ni na la ai Chyum mungga gaw, Madu a sape ni, anhte ni yawng myit sawn sumru nna hkan sa ra ai lam rai nga ai. Anhte ma prat ten, kanu kawa ni, sara sarama ni, mai kaja ai lam ni hpe sharin shaga ai shaloi, hkan sa ra ai lam ni galoi mung lawm nga ai. Madu Yesu mung shi a sape ni hpe sharin shaga ai shaloi, shi a hpang hkan na ni nga ra ai myit masa ni hpe tsun dan nga ai. Shi a sape tai na wa gaw, kanu kawa, madu jan kasha ni, kahpu kanau ni, tinang a asak hpe pyi Madu a matu ap nawng kau ra ai, nga nna tsun da ai. Madu Yesu gaw anhte na kanu kawa, hkin jinghku, hpu kanau ni hpe hkum tsawra nga tsun taw ai n rai nga ai. Honor your father and your mother. Luka kabu gara shiga daw kaba 18 daw kaji 20 hta, kanu kawa ni hpe hkungga lara di u nga tsun da nga ai. Kanu kawa ni, makyin jinghku ni, kahpu kanau ni hpe anhte ni tsawra hkungga ra nga ga ai. Rai tim, shanhte ni yawng hta Madu Karai Kasang hpe grau nna tsawra ra nga ga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 5 hta, na a Karai Kasang, na a myit masin mahkra hte, na a karaw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u, nga nna tsun da nga ai. Prat shagu na Madu a sape ni hpe yu jang, shanhte yawng gaw Madu hpe grau tsawra ai ni rai nga ai hpe mu lu nga ga ai. Madu Yesu, Simun Pita hpe shi a hpang de hkan na matu shaga ai shaloi, Simun Pita gaw shi a kawa, shi a hkali hte shi a sumgawn ni hpe tawn kau da nhtawm, Madu a hpang hkan mat wa ai majaw, hpang jahtum shi sat kau mung hkrum lai wa ai. Simun Pita gaw Madu Yesu hpe shi a kawa hte shi a arung arai ni hta grau nna tsawra ai lam, shi a asak hkrung hkawm sa ai lam hpe madun mat wa sai. Anhte mung Simun Pita zawn Madu hpe yawng hta grau tsawra ai ni byin tai wa hkra, shakut hkawm sa ra nga ga ai. Anhte shinggyim masha hkum ngau shagu hta mayak mahkak lam amyu myu nga nga ga ai. Dai mayak mahkak ni gaw anhte ni a wudang ni mung rai nga ai. Madu a hpang hkan ai ni anhte ni gaw, ndai mayak mahkak ni hpe wudang hku yin la nna, Madu Yesu hpai lai wa ai wudang hte gumhpawng nna, gun hpai hkawm sa ra nga ga ai. Mungkan ga na shinggyim masha law law gaw, Madu Yesu n lawm ai wudang hpe hpai nga ma ai. Anhte Madu Yesu a sape ni gaw, shi Madu nan lawm ai wudang hpe hpai ra nga ga ai. Madu Yesu n lawm ai wudang ngu ai gaw, ru yak kyin dut lam ni, myit daw myit hten ai lam ni, mayak mahkak amyu myu ni hpe, Madu Yesu hpe tsawra nna, shing n rai, Madu a mara a matu ngu nna, n chye ap nawng let gun hpai mat wa ai ni rai nga ai. Madu Yesu lawm ai wudang gaw, anhte hkrum sha nga ai mayak mahkak, jam jau jam hkaw, myit daw myit hten ai lam ni, ru yak kyin dut ai lam ni yawng hpe shi Madu hpe ap nawng let, shi hte rau sak hkrung hkawm sa ai lam rai nga ai. Ga shadawn ya ten mungdan masa a majaw, gasat gala lam a majaw, nta n lu mat ai, hkyen yen hkawm taw ai nu wa hpunau ni nga yang, Madu Yesu a prat hpe myit sumru yu nna, myit n-gun mai awai la nga ai. Madu Yesu mungkan ga de du sa wa yang, shi hpe shangai na shara pa n nga ai majaw, ushat wakang hta shangai wa ai. Herod hkawhkam wa gaw shi hpe sat na matu tam ai majaw, Madu Yesu hte nu Maria, pa Yawsep ni gaw Egutu mungdan de htawt hprawng hkawm sa mat wa ra nga ai. Anhte a wudang rai nga ai, ru yak kyin dut ai lam ni, myit daw myit hten ai lam ni, mayak mahkak amyu myu ni hpe Madu hte rau gun hpai let, Madu a hpang de ding ding hkan sa lu ai ni tai hkra shut hkawm sa wa nga ga. Madu anhte hpe asak janmau hte shagrau la u ga. Ya matut nna, Sanum Julia Ntawng Ja Ing shana ya na, Hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat na ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ram machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, dusat hkyi ni a shingra namhpun tai ai lam hte seng nna, kalang mi bai tsun shana garan kachyan ya mayu ai. Hkai lu hkai sha, hkai sun bungli galaw ai ni yawng chye ga ai hte maren, dusat hkyi matsa ni rai nga ai, dumsu hkyi, u hkyi, wa hkyi ni gaw, hkai sun hte hkai n mai hpun ni a matu, grai akyu jaw ai shingra namhpun ni rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai dusat hkyi hpan amyu masum jai lang nna, hkai lu hkai sha ai rai yang, galoi n matsan ai nga nna pyi tsun da nga ma ai. Dumsu hkyi gaw hkai n mai lap ni a matu madung akyu jaw ai, wa hkyi gaw hkai n mai hpun ru pawt hpe madung akyu jaw ai hte, u hkyi gaw asi apu hpe madung akyu jaw ai nga nna tsun tawn da ai hpe mu lu ai. Dumsu hkyi hta rawng ai namhpun dat shadang ni gaw, nitrogen 160, phosphorus 404, potassium 160 ni rai nna, u hkyi hta gaw nitrogen 242, phosphorus 629, potassium 211 ni rai nga ai. Wa hkyi hta rawng ai namhpun dat shadang ni gaw, nitrogen 269, phosphorus 1084, potassium 1012 ni rawng ai lam chye lu ai. Hkai sun bungli galaw ai masha ni hku na, ndai lam ni hpe atsawm sha chye tawn da ai rai yang, shingra namhpun galaw ai shaloi, tinang jai lang na, namhpun hpan hta, namhpun dat shadang gade daram rawng ai hpe, masam maram chye nna, lusha dat kaja ai shingra namhpun hpe galaw shapraw lu na rai nga ai. Dusat hkyi namhpun jai lang na rai yang, dusat hkyi hpan mi sha lang ai hta, hpan lahkawng kayau lang ai gaw grau kaja ai. Hpan lahkawng htan, hpan masum rai yang grau kaja ai lam mung tsun da nga ai. Ga shadawn, dumsu hkyi buk manga, u hkyi buk manga, wa hkyi buk manga hte numhkaw buk mi, ndai ni yawng hpe atsawm kayau tawn da u. Bai, nga amainu lita 3, nam-oi ntsin lita 5, hka lita 30 ni hpe mung, hka bung langai mi hta bang kayau dat u. Dai hpang, mi na dumsu hkyi namhpun kayau tawn da ai hta, nga amainu ntsin hpe jaw bang nna, bai kayau dat u. Hka madi dat tsa shadang 60 daram bang nna, bat mi na yang kalang, kata ntsa shalau gale ya ya di nna, dai hpe shata mi tup tawn da u. Shata mi hpring jang, shingra namhpun kaja tai sai majaw, jai lang mai sai rai nga ai. Ndai namhpun hpe tum baw hkai nna mung, shing n rai, nampan dibu hkan hkai nna mung, ga n lawm ai sha, ma-un hpyi sip ni jai lang nna, hydroponics ladat hte hkai mayu ai masha ni a matu mung, jai lang mai nga ai. Shingra namhpun kilu mi hta, ma-un sip hkungwi kilu mi, ga jabawm kilu mi hpe, nampan dibu hta bang nna, namlaw namlap hte, kaning re ai hkai n mai hpun hta rai tim, jai lang mai nga ai. Mam hkai na rai yang gaw, hkauna lamu ga ega mi hta, kilu 300 shadang hpe, mam hkai da ngut ai ten hta kalang, mam kabawng hpang wa ai ten hta kalang, jai lang mai ai. Namsi namsaw hpun ni hta jai lang mayu rai yang gaw, hkai hpun langai mi hta, namhpun kilu 4 shadang hpe, laning mi hta masum lang bang ya mai ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, grau nna hkai lu hkai sha bungli galaw taw ai ni, hkai lu hkai sha na myit lawm ai ni a matu, manu jahpu grau law jaw ra ai, maigan na dat namhpun ni hpe sha machyu nna mari jai lang taw na malai, tinang a makau grup yin hkan nga ai, shingra arung arai, matsa mala ni hpe, akyu jashawn jai lang chye ga ai rai yang, hkai sun magam bungli a matu, shingra namhpun kaja hpe lu lang mai ai hte, arang pang ra na jai gumhpraw grai hkyam sa lu mai nga ai. Shingra namhpun ngu ai hta, chye jai lang ai rai yang, dusat hkyi matsa ni sha n rai, ga chayet, namlaw namlap jahkraw, katsing chayet, shagawk hta jai lang nna kabai da ai matsa chayet ni mung, shingra namhpun kaja ni hkrai rai nga ai. Dai zawn kabai da ai matsa chayet ni hpe, bai akyu jashawn jai lang chye gaw, tinang a dum nta wang na, matsa mala hte tsing jahkraw ni mung, jasan jaseng ya ai tai nna, ga chayet namhpun lu mai ai ladat kaja langai rai nga ai. Shingra ga chayet namhpun galaw na matu, sung de pe 4, tam de pe 4 daram re ai matsa kabai na shara, nhkun langai mi hpe htu tawn da u. Nhkun mahka kaw marang hka ni n shang na matu, loi sutsaw da ya ra ai. Dai nhkun hta sun kata na tsing matsa ni, mi sha tsun ai shagawk kata na matsa ni hte dap ni hpe bang nna, lema 6 htat jang, EM ntsin hte tingle ntsin kayau nna gat ya ra ai. De a hpang, dumsu hkyi, wa hkyi, u hkyi, lu mai ai lama ma hpe bai, lema 6 daram htat hkra bang nna, EM ntsin hte tingle ntsin gat ya u. Dai zawn htap hte htap rai, nhkun hpring hkra bang ngut ai hpang, marang hka hte jan shingkang ni dan tawk n hkra na matu, lama ma hte galup da ya u. Nbung n shang na hte, nhtoi shingkang n lu na matu, tarpaulin sumpan hte ntsa kaw na magap da ya u. Bat lahkawng hta kalang, EM ntsin gat jaw ya nna, shata lahkawng jan ai hpang, hkying hte kayin jahkrat la nna, ga chayet namhpun hku jai lang mai sai rai nga ai. Lahta e tsun sai hte maren, pe 4 re ai nhkun lahkawng htu da nna, kahti kalai galaw ya ai hte, hkai sun a matu, shingra ga chayet namhpun hpe aten tup jai lang lu mai na rai nga ga ai. Anhte amyu sha ni yawng, shingra namhpun hpe akyu jashawn jai lang let, hkai lu hkai sha chye nna, asak galu hkam kaja ai, sut lu nga mai ai amyu sha ni tai nga ga law. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Si mat ai ni yawng mayawng a matu akyu hpyi ya ai poi nhtoi galaw lai wa ai shiga. Si mat ai ni yawng a matu laksan akyu hpyi ya ai poi nhtoi hpe, November shata praw 2 ya shani, mungkan ting na Catholic nawku hpung masha ni hte Myanmar mungdan na Sara ginwang shagu, jau ginwang shagu mung galaw lai wa sai rai nga ai. Myitkyina Rata Kawng Catholic lupding lupma hta mung, November praw 2 ya shani, misa hkungga masum lang nawng jau ya nna, shara shagu na nawku hpung masha ni law law sa du akyu hpyi shang lawm lai wa ai. Yangon Muklum kaba na Hkristan lupding lupwa hta mung, November shata praw 2 ya jahpawt hkying 8 aten, Wa Sara Kaba Cardinal Charles Bo hte wa jau ni law law shang lawm let, misa hkungga nawng jau ya ai hte, nawku hpung masha ni law law mung, sa du kyu hpyi shang lawm lai wa ai. Dai shana de hkying 5 aten, Yangon Saint Mary Cathedral nawku htingnu npu hta lup makoi mayang tawn da ai Wa Sara ni a matu hte, Myanmar mungdan ting na madu woi la hkrum sai Wa Sara ni a matu, laksan misa hkungga nawng jau ya ai akyu hpyi hpawng lamang hpe, Wa Sara Kaba Cardinal Charles Bo woi awn nna, Saint Mary nawku htingnu a shinggan maga na lup ntsa makau kaw galaw lai wa ai. Misa hkungga hta Yangon ningtau Sara Francis Than Tun mungga hkaw shadum ya ai gaw, si mat ai ni hpe aten na jang malap mat ai ngu hta Catholic nawku hpung n lawm ai. grau nna pyi myit dum ga ai re. Shanhte a matu galoi mung myit dum nna akyu hpyi ya nga ga ai. Si mat sai tinang a jinghku jingyu ni hpe galoi mung hkungga lara di ai lam mung rai nga ai. Ndai November shata tup hta si mat ai ni a matu myit dum nna akyu hpyi ya nga ga. Mai kaja ai magam ni galaw ya nga ga. Alu atan jaw bang ai lam ni galaw ya nga ga. Grau nna anhte tsawra ai, n nga masai, tinang a dum nta masha ni, kahpu kanau, jinghku jingyu ni a matu, chyeju madu ni a matu, akyu hpyi ya nga ga, nga nna tsun shadum lai wa ai. Bai, dai shana de, 2007 jen hta mung, Yangon Sara Daw Jawngwang kaw shanu nga ai, Cardinal hte Wa Sara Daw, Wa Jau ni, Mama ni, bungli galaw ap nawng nga ai ni yawng, si mat sai ni yawng a matu hte n nga masai tinang a kaji kawai, kanu kawa, kahpu kanau ni, jinghku jingyu ni a matu yaw shada let, Rosary mungsung ga sung lam mali hpe myit sumru Rosary hti akyu hpyi ai lamang hpe mung galaw lai wa sai rai nga ai. Catholic nawku hpung gaw shaning shagu November shata praw 2 ya shani si mat wa sai ni yawng a matu laksan kyu hpyi ya ai poi nhtoi hpe mungkan ting na Catholic nawku hpung masha ni galaw taw ai rai nna, November shata praw 2 ya shani garai n du ai ten, tinang a jinghku jingyu ni hpe makoi mayang da ai lup ni hpe tsan shatsawm, jasan jaseng lam ni galaw ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hku, hkuhkau shakawn mying, tsawra shakawn mying, hkungga shakawn mying ni hpe tsun shaga lang ai htunghking alai alen ni hte seng ai hpe, ya dai ni mungkan ting na n bung ai masha amyu ni hta, nta masha shada da shing n rai, manaw manang shada da langai hte langai kanawn mazum ai lam grau nna mahkri shawn hkuhkau lu na matu, mying majing hpe shaga na malai, hkuhkau ai mying lama ma hpe shaga ai htung lailen ni nga mali ai re. Anhte Wunpawng myu sha ni hta gaw dai zawn hkungga tsawra masat ai shakawn mying ni laksan nga nga mali ai. Dai gaw, moi ji woi ji wa prat kaw nna shaga jai lang wa ai shakawn hkungga tsawra ai lam hpe madun dan ai htung lai kaja rai nga mali ai. Dai hku shaga jai lang ai hta, Jinghpaw ga hku la ni hpe shaga ai shakawn tsawra mying ni hte num ni hpe shaga ai shakawn tsawra mying ni hpe laksan masat da ai lam nga ai re. Rai tim, dai ni na prat hta gaw, Jinghpaw ni nan ndai shada hkuhkau tsawra shakawn shaga hkat ai mying ni hpe jaw ang ai hku n chye tsun shaga ai ni law wa nga ai hpe maram mu lu nga ai. Dai gaw, ndai bat hta e, Jinghpaw ni a hkuhkau tsawra shakawn mying ni hpe shada daw ang ai hta hkan nna tsun shaga lang ai htung lailen ni hpe Kachin Waves shiga magam dap kaw nna machye machyang tang madun ya ai hpe shiga madat ni a matu akyu rawng ai lam ni hpe bai ginlen ya na nngai. Shing rai, magam hpe agam, manaw hpe anaw shing n rai nawnaw, mala hpe ala shing n rai adoi, matu hpe atu shing n rai tutu, matang hpe atang shing n rai agun, mayaw hpe ayaw shing n rai ahtung, ngu nna tinang grau manu dum ai hku mai shaga nga ai. Ndai hku n rai timung, shi a mying kaw na shaga manu ai ga si langai ngai hpe shaga mai nga ai. Malawng maga gaw mying a jahtum na ga si hpe shaga ai htung lai rai nga mali ai. Numsha ni hpe gaw kaw lu broi ndai masat da ai mying ni hpe shaga lang ai lam nga ai rai tim, law malawng gaw mying kaw lawm ai grau manu ai ga si langai ngai hpe mahta shaga ai hpe grau mu lu nga ai. Magam rai yang, ahpu shing n rai aba ngu shaga ai, ginra nkau mi hta gaw hpu ba shing n rai hpu krang ngu shaga ai, manaw rai yang, hpu bawk shing n rai hpu ji, mala rai yang, hpu doi, matu rai yang, hpu lum shing n rai, ginra nkau mi hta pantu, matang rai yang, hpu gun shing n rai, ginra nkau mi hta pantang, mayaw rai yang, hpu htung, mahka rai yang gaw, kaji dik, hpungdim re majaw hpudim ngu nna shaga ai re. Makaw rai yang, ashawng, ginra nkau mi hta aba, bakaw, malu rai yang, abawk shing n rai, jilu, maroi rai yang, aji shing n rai, jiroi, mahtu rai yang, alum, makai rai yang, ahtang, mahka hte mapri ni hpe gaw kaji dik, hpungdim ni re majaw, dimhka, dimpri nga shaga ai re. Shing rai, anhte Jinghpaw Chyaru Wunpawng myu sha ni tsun shaga ai lam hta e naw kaji nga ai ram ma ni, chye da mai ai machye machyang lam ni hpe Kachin Wave shiga magam dap kaw na chye la lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mawkjaw ginwang goi kahtawng sai pru yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ngai hte rau RVA hpe madat hkam la nga ai ni yawng hpe, san htai lamang hpe myit galu kaba hte galoi mung htai ya nga ai Wa Jaw Joseph Gawlu Yung wa hpe grai chyeju dum ai hte, Wa Jaw galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, RVA nsen shapoi lamang hta ap nawng gun hpai shakut lu u ga hte, Karai Kasang magam lam hta mung myit n daw ai sha ap nawng gun hpai shakut lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng hte Sumprau Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Hkungga let RVA shiga hpe nhprai sha madat hkam la nga ai manang ni hte, ya ten Miwa mung kaw gun hku de nna, tinang a ningrum ningtau wa hte nta masha ni yawng hpung n bung ai hpe, anhte Katolik hpung, hkalup hpung, makam masham hta lu shang wa hkra, sasana shang ai hku woi awn zunlum lu ai kanu num ni hpe mu mada lu ai majaw, ngai hku nna grai yu kaba, yu kabu lawm ai hte, bai ya anhte nkau ni, anhte a ningrum ningtau wa hte anhte shangai shaprat da ai ma ni hpe, anhte Katolik makam masham hta shang wa lu hkra, woi zunlum la ga ngu saw lajim yu nngai. Ngai ma ngai na Miwa la hpe, nawku jawng woi sa yang, hpung sara ni mungga hkaw ai hpe n kam madat ai zawn re ai, bai wa jau ni mungga hkaw yang gaw, tsim sha rai nna, madat ai hpe mu mada ai. Dai majaw, anhte kanu num ni Miwa ga n chye na ai rai timung, nawku jawng sa ai ten hta, tinang a ningrum ningtau wa hpe ma woi sa ga ngu, shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim Pa Jau ginwang, Hkasan Ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawng Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpau La Ji Tawng gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte hpyen yen ni wa le, matse hpyen wa hpe hkrit nna, dai ni na zawn hpyen koi yen hkawm ra nga ai aten ni hta, Madu Karai Kasang hta akyu hpyi sit shang nna ten gaw n lu, tsa chyaru kani hpe lu sha nna, laban nhtoi pyi n chye ai hte aten jahtum nga ga ai, tsa lu, kani lu rai, garai n ra sharawng ai lam hta hkawm sa nga ai masha ni grai naw law ai majaw, anhte mungdan mung n sim tsa hkraw ai lam re ngu mu mada lu ai. Tinang a nta kaw dinghku nawku ang ai rai tim, n hkap la, alu atan mung n kam bang, gumhpraw n lu ai majaw rai kun, ngu bai myit la ai shaloi gaw, tsa lu tsa sha na gumhpraw gaw n sim n tsa lu nga ma ai. Ndai zawn n galaw ga, alu atan bang ai ngu ai mung, na a matu, nye a matu, sumsing hkrun lam re myit malai ga, nawku jawng mung sa ga, anhte nawku hpung masha langai, alu mung n kam bang, nawku mung n kam sa, nang si wa ai ten kadai wa akyu sa hpyi ya na rai, myit yu ra sai. Makam masham lam ngu ai hta, hpang hkret ai ngu ai gaw galoi mung n nga ai, n htum ai hka yan hte bung nga ai. Madu Yesu gaw galoi mung nang ngai anhte hpe i myit malai na, Madu hpang de kayin wa na hpe i aten hpring la taw nga ai re majaw, myit hpe galai shai let, Madu kaw akyu hpyi sit shang wa ga ngu tsun shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Galau Zungki mahkawn da ai, Ave Maria ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawng Bumsip Pa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Reggie kaw nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte ya ten, majan a majaw shawng lam hta asak ap nawng mat wa sai, share shagan ni a wenyi ni yawng, ngwipyaw ai ja mungdan hta ning rai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw ginwang Goi Kahtawng, Saibyu Yang mare kaw shanu nga nna, Ya sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, Bun San Yang jahkan tap kaw nga lai wa nna, ya Mai Ja Yang kaw magam bungli galaw nga ai manang jan lahtaw hkawn nan, pup ba ai lam hkoi san mat lu ga hte, bai shamai hkap madat la lu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, Shadau mare kaw shanu nga ai Wadim Dashi Tang dum nta masha ni hte, kasha kanam ni, kashu ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw nga ai magam bungli shagu awng dang lu mu ga, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Ya ten Singkabu mungdan kaw magam bungli galaw nga ai Julia Lapang Tawm Num kaw nna, mungkan mungdan shagu, buga ginra shagu hta chyam bra du taw nga ai Wunpawng myu sha kahpu kanau, kana ni yawng tinang a makam masham hpe n shamat ai sha, Karai Kasang hpe kamsham myit kaba hte sak hkrung hkawm sa nna, ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julia Lapang Tawm Num hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Ave Maria ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Chyoi pra ai Ave Maria, san seng ai hkawn seng Maria, mungkan ntsa nu num ni kaw na, chyoi pra htum, san seng htum, tsaw htum, tsaw myit hte hpring ai Maria, mungga hte hpring ai Maria, chyoi pra wenyi shi hte rau nga le, hkye madu Hkristu shangai wa. Chyeju dum ai nu Maria, matsan dum re Maria, kyu hpyi ya re Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mungkan hkrun lam Hkristan kaja tai wa lu hkra, na a tsaw myit ni hpe jaw ya re. Wudang hpai let Hkristu a hpang hkang na lu hkra, lam woi makawp bau sin ya rit yaw. Chyeju dum ai nu Maria, matsan dum re Maria, kyu hpyi ya re Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.